Actually, kaisa kobita age ma porikha. Pache loke kichu bole hinwi. Khub interesting kobita. Nwng jesa phano kaham khaidi, nini gana gini tongnai rok bo hamya no sanai. Karon bo niji to khaimaya. Sei karone abo amhaino mane chini borok hwnkhe kisa risi kwbang. Ompi Sub-Zonal MDC ni bisingtwi tini Donlekha BC Longtheng kami amchaio lukurokni kahamni bagwi twini langma twini jibon hinjakmani tini obo hairokni uansukmungrokno twino o kha khamrokno twino tini Ompi 23 nong MDC borom gwnang Sodagar Koloini bisingtwi filter yapharjakha Longtheng kami amchaini lukurokno. O Longtheng kami amchaini lukurok tini filter yapharjakmano twiwi belai kheno kha kaham yapharkha borom gwnang MDC Sodagar Koloino. Sal kolokma romwino chwng direct twi nwngwi tongmani haiya khe ba kuarokni mwkhra bikhi, tok bikhi, abo hairokno twino chwng sakai sakiwi twi nwnglai tonglaimani. Abo hairokno khwnaino tini bo chini dukhu kostorokno khwnawino ri phaikana chini o filter obo hai kaham lama haiya khe ba kaham jibon, kaham langmarokno swnamnani bagwino ri phaikana hinwi o kami amchaini lukurok tini MDC Sodagar Koloino sawi hormani koktwma. Sal kolokma romwino MDC Sodagar Koloini imang tongmani lukurokni bagwi kahamni lama, kaham langma tubunani bagwi ahai kheno bini imangrokno tini phunugwi rikha lukurokni bwskango. O bini filter bakmungni pandao tini o kokrokno sawi khwnarikha, bini o filter bakmung hai khe ba omo hai panda teibo khaijaknai. Ang tabuk sukjora lukurokni bagwi kahamni lama tubui phaimani hai khe ba filter japharjakmani tini lukurokno waitham wngwi tongkha panda khaijakmani o kokrokno tini lukurokni bwskango hai khe ba hasteni lukurokni bwskango leader hinjaknai, neta hinjaknairokno sawi khwnarimani mo hai khe se tini kahamni lama, kahamni samung khaidi, phiyaba nono tini kaham jesuk phano khai tongdi, lukurok nono thaisabo kaham saglak, je sijak nukjak luku hinjaknairok aborok simino nono mungsabo saglak hinwino tini lukurokni bwskango kok sawi khwnarimani MDC Sodagar Koloi. MDC Sodagar Koloi o kokrok bahaino sawi khwnarikha, dophani samung tangte tangteno luku hamkraini samungbo obo hai kheno tangwi thangnai je ang kaham kwrwng tongsa bwskango norokni bagwi ang teibo kaham kwrwng tongkha hwnkhe luku hamkraini samung haiya khe ba luku chubamung teibo tubui phaiyano norokni bwskango hinwino tini MDC Sodagar Koloi Longtheng kami amchaini lukurokno kok riwi kalangmani koktwma. Ni chini Ompi sub-zonal totha Omorpur zone ni khobjak Donlekha BC ni kaisa kamio, kamini bumung wngkha Longtheng. O kamio MDC Development Fund bai filter paimani omo 30-35 poribano chwng bakha. And bises khai o je kamio filter no ma bakmani karon wngkha o kamini bororok dirgo din ni simi twi kaham ma nwngya. Government ni bisingtwi kwbangma twi ni source o jaga khlainani chesta khlaikha, twi ni machine kainani chesta khlaikha, phiyaba oro holong and obo wngkha tila jaga, hatai. Sei karone oro kuno ekta twi ni twimuk maya, machine rok kuno o jaga kai manliya. Hinkhe borok tabuk je twi nwng tongmani abo khe belai kheno iron, twi hamya. Twisa ni twi, kuno ekta nala ni twi, borok omno nwngwi ma tongo. Sei karone joto din oro twi ni permanent source, permanent problem no solve khaimaya sak, borokni bagwi ja nangmani help, Abono khlaina hinwi chwng utung namani bisingtwi o jaga tini filter bakjakha. Hingke o jaga tini kaisa kuwa khaina bagwi bo borok kaisa prostab rikha. O prostab rimani thaino thangwi inspection khai naikha. Naimani yagulo saimankha aro motamuti o jaga proti seasonal o watwi phaimani jora twi stock khai narwk mano. Tar mane oro rain water harvesting ni kuno ekta project khai mano hinwi obo kaisa location no mane motamuti abo kaisa perfect jaga ang nukha. Hingke boni bagwi ang ADC haphangni bisingtwi ja manmani khlainai chesta khlainai, obo prostab rohornai. And wngya hingke ba rajya sorkar bai kok salai borokno bahai khe twi khanwi manai abono udduk nanai. Sir, hai khe thangnai rogo bo haino nono omo hai khe no filter yapharjakmani nugo. Phiya ba omo hai khe no lukurokni bisingtwi kok tisajago ba khuk sitra sajago. Obo hai khai de tini party khai ba omo hai khai de tini lukurokni khano pai hinmani. Phiya omo hai khe no twini jibon, twini langma hinmani okorni bisingtwino nini kha kahamni bisingtwino omo hai khe yapharjagwi tongo. Omo hai khuk sitra sanai rok tamo kok sana muchung? Na, actually, kaisa kobita age ma porikha. Pache loke kichu bole hinwi. Khub interesting kobita. Nwng jesa phano kaham khaidi, nini gana gini tongnai rok bo hamya no sanai. Karon bo niji to khaimaya. Sei karone abo am haino mane chini borok hwnkhe kisa risi kwbang. O risi ni karone no bui kaham khaimano suda naimiya. Jak abo to bo satai pari bo to sanai no. Hai phano actually abo bo ekta kok kubui no, omo hai khe mangda mane jatini samung, omo no simi da jatini samung hin ba omo hai khe khai mangda norok jatini samung khayu khayu hinda dulbui thangsinai hinwi borok je samarok. Thik tongo. Actually chwngno jonogon sudu chubachu ba nijini pocket ni rang riwi hospital o rogi tlangnani ba nijini pocket ni rang bai khaiwi keboni nukhung hala birnani oboni bagwi to chwngno vote riya. Luku chwngno vote rimani karon kha oroni somosya no tlangwi nini odhibeson o sadi, council bhavan o sadi, Bidhan Sabha o sadi, Lok Sabha o sadi, Rajya Sabha o sadi. Omo, o je somosya no bahai khe somadhan khaimani hinwi si kok tisadi hinwi si chwngno luku vote rio. Kajei chwng to public representative si, public servant ya, servant oro tongo. Aboni jara tophat bujinai rok hwnkhe kunu kok saglak borok kaham, kaham samung khaimano borok saimano, hamya samung khaimano borok saimano, haini bagwi borok sinai rok khe kaham no sanai. Kintu jara siya rok no abo hai nang nungya yasi suri kok sanai hai se. Kajei amtwi rok no khunju kaya tonmani chao, koto borok koto negative thoughts twi phainai no, lama lamtung phainai no. Kintu nijini uansukmung positive tona nangnai, nijini uansukmung positive ni bisingwi yapri sai tangkha khe obviously kaham nungnai hai se. Bwskangni salrogo tei kaibwswk rok bakjak nokho tei kami total o jaga chini Ompi amchaio 1500 filter baknai hinwi ang already obo khaikha. Hingke already 1000 ta filter sok paijak, tai 500 ta filter lot lot khe phainai. And filter bo haino khub kaham company, Milton company ni. Puila o ang jephuru cement ni filter bakmani abo to ani nijini salary ni rang bai se. Ani salary ni rang bai ang abo bakna muchugwi bakha. Borok twi kaham ma nangya, submersible twi, nini mini tube tubewell kai bo ah jaga twi phaiya, twi sen twi nungwi tongma ba, borokno filter phano bakma chao hinwi borokno bakha. Hinkhe prai ah somoi bahaino prai 100-150 khan moton ang filter bakha nijini pocket ni rang bai and 850 khaya rate ah filter, 30 liter filter. Hinkhe abo sobse lowest rate no hinwi mano. Market o tabuk 1200 taka to nao no filter, cement ni filter. Hinkhe omo bahaino omo hai rate nino 1200, 1200 taka nino. Phiya ba omo khe heleng. Omo no khe hugo bo tlang thang mankha, twisa bo tlang thang mankha, je kono jat tlangwi borok oro filter khai twi nung mano hinwi. O ko plastic ni, ei Milton company ni o filter no ang taklai risiwano hinwi khakawi MDC Development Fund bai obono ang order di tubukha. Tabwswk jora kaibwswk kami rok baksa? Tini ni simi chengdrop, o filter no to tini ni chengkha. Hingke tabuk proti VC wise thangnai, proti kami wise thangnai. Kisu kisu VC tongo, ah jaga filter riya phano cholio. Kisu kisu VC tongo, pura VC no ah jaga twi kaham manwngya, iron twi ekdom jwngjalo tongo. Kam hai jaga rogo kwbang kuk no borok no rinai hinwi uansukgo.